Mejuah-juah man banta kerina Mamre si ikelengi Tuhan, seh ka me paksana kita bengket ku bas PA Mamre i bas minggu enda, la ngkurangi keriahenta, aminna pe kita lenga banci bertatap muka, tapi mari sipakeken sarana si lit guna mpermuliaken Tuhan. Ope denga sibenaken, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si Mada Kuasa, ersimulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan, i bas waktu ras kesempaten si banci tetap denga ipakeken kami guna ras kami bersekutu, ras kami er-PA, kami Mamre i tengah-tengah gerejandu GBKP. E maka iendesken kami Tuhan, ibadah PA Mamre kami i bas bena-benana nari kari seh ku bas kedungenna. Genduari bengket me kami ku bas ngogeken ras ndengkehken sada bagin perenungen kerna perjumpan kami ras Kam erpalasken katandu, Kesahndu si Badia si nampati kerina kami. I bas Kristus Tuhan. Amin. Senina-senina Mamre, kerina kita si kelengi Tuhan, bahan PA-nta i bas paksa enda ibuat i bas Kitab Ester bindu 2 ayat 8 seh asa ayat 12. Ya, Ester 2 ayat 8 seh 12, bagenda isuratken. Kuogeken man banta kerina. Kenca perentah raja imomoken, nterem si nguda-nguda ibaba ku Susan, janah Ester pe ikut i je. Ia pe ibaba ku istana raja, jenari iendesken man Hagai si ertugas ngawasi rumah gundik raja. Ngena ate Hagai ngenen Ester, janah mehuli kal ia man bana. Erkiteken si e, pedas-pedas ipekenna Hagai minak si mejile guna pekena-kena daging Ester, ras ngaturken pangan si mehulina man bana. Iberekenna ingan si mehuli i bas istana, janah isuruhna pitu kalak si nguda-nguda pilihen i bas istana jadi suruh-suruhen Ester guna pekena-kenasa. Kidekah si e, sue ras ajar Mordeke, la lit man ise pe ituriken Ester maka ia kalak Jahudi. Tep-tep wari Mordeke gawah-gawah i bas kesain rumah gundik e guna meteh uga kecibal Ester, janah kai si nandangi jadi man bana. Rikutken aturen, si nguda-nguda si ipekena-kena lebe dagingna sada tahun dekahna gelah mejile. 6 bulan alu make minak wangi campur kumenen, janah 6 bulan nari ka alu make minak si merim-merim si debanna. Kenca dung si e, ibaba man Raja Ahasweros rikutken gilirenna. Seh i jenda. Senina-senina Mamre, kerina kita si ikelengi Tuhan, ya. Ester, ya. E me anak melumang. Anak melumang i bas kesusuren Benyamin si irawat ras iangkat Mordeke jadi anakna. Jadi Ester enda e me, ya, turang Mordeke sembuyak bapa. Ya. Ya, erkiteken lampas bapa nandena mate, e maka Ester enda iangkat Mordeke bagi anakna. Ya. E maka banci, ya tentu banci. Banci sipahami biasana dah kam kalak si lampas ia melumang. Banci saja ia jadi kalak si kurang percaya diri. La pede nina i bas istilah si genduari. Erkiteken ia enggo melumang. Tapi si enda la jadi. Ya. La jadi bage, ya. Tapi Ester, ya, bertumbuh jadi sekalak si nguda-nguda, si la saja parasna mejile. Jadi, tapi pe pusuhna pe mejile. Jadi si enda kerina senina-senina Mamre, ya. Ester bertumbuh jadi sekalak si nguda-nguda si meparas mejile. Ras pusuhna pe seh ulina. Enda siidah makana kerinana e banci jadi la terlepas i bas bimbingen ras didiken turangna sembuyak bapa Mordeke. Ya. Si i ja Mordeke la pernah ngadi guna mereken dorongen man Ester. Ya, maka siidah bas ayat bahan PA-nta enda, maka ikataken, ya, ikataken i je jelas makana ikatakenna ndai, ya, kidekah si e, ayat 10, sue ras ajar Mordeke, la lit man ise pe ituriken Ester maka ia kalak Jahudi. Kai si terjadi siidah? Ya, makana i bas konteks bahan PA-nta paksa enda makana, ya, asum raja ersura-sura ndarami permaisuri, nggantiken permaisurina, makana Ester ikut muat bagin i je. Ester ikut muat bagin arah dukungen turangna Mordeke. Alu gendek kata, ya, alu gendek kata maka asum ngikuti seleksi pemilihen permaisuri raja Persia enda, Ester lolos. Lolos seleksi. La terjeng lolos seleksi, tapi pe Ester terpilih jadi permaisuri. Jadi ndehara, labo jadi gundik, jadi ndehara. Uga makana banci si enda jadi senina-senina Mamre. Kai nge kira-kira kunci, tips-tips maka Ester banci berhasil memenangken kontes enda? Siidah i jenda makana seakatan memang kin Ester enda meparas. Tapi ia pe memiliki kepribadian yang baik. Rupawan. Dan memiliki hati yang baik. Inner beauty nina kin istilah si genduari. Kecantikannya itu ada terpancar dari dalam dirinya. Jadi, enda me kira-kira dah kam si jadi nilai plus. Enda me si jadi nilai lebih Ester ibandingken si nguda-nguda si debanna si ikut i bas ngikuti kontestan ntah pe kompetisi si ibahan raja. E maka sidah nai makana seh maka, ya, Hagai si ipercayaken guna ngurus persiapen gundi enda ope denga ibaba ku adep-adepen raja. Ngidahsa saja pe tangtangna jumpa ras Ester, Hagai enggo jatuh hati. Jatuh hati. Ertina kai? Tertarik. Jadi jenda sidah maka ope denga, ya, ope denga iangkat jadi permaisuri. Ope lenga ia ipilih raja jadi kemberahen. I jenda siidah ikataken nai maka Ester harus ngelewati masa karantina bagi pemilihen, ya, putri-putrien i bas masa si genduari. Janah prosesna e la gendek, setahun. Setahun. Jadi, banci sibayangken dah kam, adi sibayangken ras anak-anak si genduari, ya. Ya, i bas sada tahun me ia akapndu itamaken nggeluh di bawah aturen si harus iikutina, perpanna, perkadena pe kerinana iatur. Iatur kalak si la itandaina. Tapi i jenda sidah kam, la lit icidahken adanya sikap memberontak i bas Ester nari. Tapi dia mau bekerja sama dengan semua pihak. Ma nggit ia bekerja sama ras turangna Mordekai. Nggit ia bekerja sama ras Hagai si ngaturken dingen si pesikap-sikap ia. Nggit ia bekerja sama ras dayang-dayang si isikapken Mordekai man bana, si isikapken Hagai. Berbeda adi i bas jamanta genduari dah kam adi iperhadapken ku bas proses si cukup ketat, makana melala sidah cenderung memberontak. La ia tahan e, makana kiam ia lari. Tapi i jenda sidah Ester lang. Ya, arah proses enda tetap ia bertekun. Bertekun ia ikutina proses e, janah berproses ia i bas waktu dibentuk dan dipersiapkan oleh Tuhan ku bas rencanana si mulia. Kai rencanana si mulia, senina ras senina-senina Mamre? Rencanana si mulia e me kap Tuhan make Ester jadi dalan man bana guna ngkelengi bangsa Israel si asum si e nggeluh i taneh pembuangen i teruh kuasa Raja Persia. Kitik-kitik enggo melumang. Proses menyakitkan. Harus jenari iangkat Mordekai ia jadi anak angkatna aminna gia erturang. Ibahan Mordekai ia bagi anakna e kal, ipebelin-belinna, ididikna, iperhatikenna, ras seterusna. Tapi proses si e sakit. Tapi maba kiniulin man bana. La man bana saja ngenca, tapi pe maba kiniulin man bangsa Israel si asum si e jadi kalak buangen i teruh kuasa Raja Persia. Jadi, mbarenda berangkat ia ibaba jadi tabanen ku Babel, i bas prosesna bangkit bangsa Persia mengalahkan bangsa Babel, maka sekarang Israel berada di bawah kuasa Persia. Enda ia. Jadi, labo min Ester enda terudu ras mengayak gelah ia menang i bas kontestan pemilihen permaisuri raja e, lang. Mordekai pe itaruhkenna Ester guna ikut ku bas kontes e, labo ia terudu. Lang. Labo ia terudu, ia pe bergumul nge ia guna ngikuti si enda. I bas pergumulenna, sementara dia bergumul, dia tetap erpengendes man Tuhan. Ipindona gege man Tuhan, kai sura-surandu Tuhan, cidahken kuasandu. Sebab kai, senina-senina Mamre, makana bangsa Israel tidak disukai oleh bangsa Persia. Ras kalak Israel pun, kalak Israel juga begitu. Labo ia merincuh ras pantang nge iakapna guna erjabu lain bangsa, lain suku. Apalagi bangsa Israel erjabu ras bangsa si la nandai Tuhan. E maka nina ndai. Ya. Kidekah proses e makana sue ras ajar Mordeke la lit man ise pe ituriken Ester maka ia kalak Jahudi. Jadi, enda senina-senina Mamre, ya, tudu ras tema PA Mamrenta i bas paksa enda nunut ras mediate, ya. Khususna kita Mamre erlajar kita arah tokoh Mordekai, ya, si tetap mendampingi, ya, la terjeng pebelin-belin, la terjeng mereken pengajaren man Ester. Tapi enggo pe Ester enda si nguda-nguda, enggo jadi kalak dewasa. Ya, tetap ia peduli ras tetap iperdiatekenna perkembangan Ester, termasuk pe kenca Ester masuk karantina kontestan e. E maka ikataken ndai erdalan-dalan Mordekai ku bas halaman ingan karantina ndai, guna memastiken apakah Ester dalam keadaan baik atau tidak. Bagaimana situasinya hari ini? Alu enda ngatakenca kai, ya, man banta Mamre kerina si kelengi Tuhan, makana tanggung jawabta selaku bapa. Ya. Labo terjeng ngelitken kerina keperlun geluh anak-anakta. Ya. Tapi pe kita berperan menjadi guru. Kita berperan sebagai sahabat sekaligus menjadi pengajar. Ya, maka anak-anak tedah kam labo banci sibahan alu pendekaten kekuasaan. Bapak, aku kap bapak, bapandu, aku si ncari, aku ngelitken keperlundu, e maka kai nindu ningku ikutken. La bage. Tapi ijadiken, harus ijadiken anakta e sebagai sahabat, sebagai teman, enggo pe ia mbelin, gelahna ia pe tetap rembak. E maka dah kam percaya aku, tek aku makana adina Ester enda isungkun, nggeluh ia bas jaman si genduari, isungkun ia, ya, kira-kira model tipe suami semacam apa yang Ester harapkan ninta, banci katakenna, "Aku mau, aku mau. Sura-surangku dibanci min, ndeharangku pagi bagi bapangku Mordeke." Bage ia. Jadi, ya, anakta si sungkun, "Aku nanti pingin punya suami seperti bapak," nina bage, bage em harapen, harapen golna i bas kita, RPA Mamre i bas paksa enda. Ya. Kita menjadi idola anak-anakta. Si dilaki, si diberu, kita jadi idolana. Jadi tentu dah kam labo mesukah i bas si. Ada banyak hal yang harus kita perhatikan. Melala hal si harus siubah, termasuk pe bagi kebiasaan si berlaku umum i bas kita perbapan. Siakap maka tanggung jawab guna ndampingi anak e, guna ngajarken anak, terlebih-lebih ia si nguda-nguda, si endesken man nandena. Arah kata Dibata bahan pe endeskenna, la tanggung jawab nande, tapi tanggung jawab orang tua. Kita selaku bapa, kita pe harus berperan serta aktif secara positif, menjadi sahabat dan menjadi guru man anak-anakta, mulai bas kitik-kitikna nari, enggo pe ia dewasa, termasuk pe bas menentuken, mengarahkan masa depanna, terbegikensa kita enda labo terlepas daripada proses yang cukup panjang, e maka uga Mordeke pebelin-belin ras negu-negu Ester. Itandaina Tuhan. Erkemalangen ia man Tuhan, e maka dah kam ndauh pe ia, uga pe sirang pe ras Mordeke, enggo pe ia jadi, adi sinen bas cerita selanjutna, enggo pe ia jadi permaisuri. Tetap ia erkemalangen man Tuhan. Enggo pe ia jadi permaisuri, tetap ia berkomunikasi, tetap ia menghamati orang tuana, tetap ia mehamat man bapana Mordeke. Jadi alu bage dah kam, mehamat ia erorang tua. Mehamat ia man Tuhan, erkeleng ate ia man bangsana. Enda me kuakap jadi gol ras jadi perayaken ta Mamre, uga gelah tercipta masa depan man anak-anakta memiliki masa depan yang baik. Itu tidak boleh terlepas dari peran kita selaku Mamre. Kita sebagai orang tua, sebagai guru, dingen pengajar, sebagai sahabat bagi anak-anak kita, ras kita menjadi model, menjadi teladan, menjadi figur idola man anak-anakta. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, nandangi kataNdu si enggo ras kami ngogekenca, enggo ras kami ngerenungkenca. Isuanken Kam enda kerinana Tuhan i bas pusuh kami, terlebih-lebih kami Mamre. Makana kepeken sura-suraNdu, kami Mamre arus ngasup ndalanken peran kami sebagai bapa man kerinana anak-anak kami. Kami berperan menjadi guru utama man kerina anak-anak kami, mulai bas kitik-kitikna nari seh asa mbelin. Ras pe kami mampu menempatkan diri menjadi sahabat man anak-anak kami. Gelah alu bage, o Tuhan, i bas kitik-kitikna nari, makana enggo lit i bassa kiniteken man bandu. Malang ia man kam, mehamat ia nandangi kami orang tuana, ras pe mehamat, meteh mehuli, meteh ngena ia man jelma si nterem. Alu bage, Tuhan pe erngena ate man bana, kami pe erngena ate, jelma si nterem pe erngena ate, erkiteken igeluhken kami geluh kami tudu ras nile-nile pengajaren Kristiani si ipeseh kam man kami, bali ras bahan PA kami i bas berngi enda, i bas paksa enda, i bas Kristus Tuhan. Amin.